Ni 21nak. Anṭam ci kha vun cing mang sal aw. Matthai bung 13 cang 31 ihsin cang 32. Jesuh in tahṭhimnak dang pakhat a sim sal. Vancung uknak cu hi bangtuk a si. Mi pakhat in anṭam ci a lak ih a lo sungah a vorh. Thlaici hmuahhmuah lakah a fate bik thlaici a si. Asinain a khoh ih a ṭhan tikah cun rawlkung lakah a tum bikmi a si. Thingkung bangtuk a si ih vate pawl tla an ra ih a hnge lakah bu an sak, tiah a ti. Jesuh ih tirhthlah pawl tu ah um lai sehla Pathian uknak a karhzai zia an hmu ding ih an mangbang zet ding. Jesuh in thucah ropi a pek tikah leitlun miphun zate hnen ih karhzai dingin a simmi an hna rori rak thei ngahtu an si. Tu ah ṭong phun tampi hnenah Thuthang ṭha a karhzai hi tirhthlah pawl in Khrih thupek an rak zom ruangah a si. Tirhthlah pawl in hi tlukin Thuthang ṭha a karhzai thei hi an hmuh ahcun Jesuh ih simmi anṭam ci an vun mang ruangro ko ding. A karhzai tuk ta rori ngai. Tirhthlah pawl in Thuthang ṭha an karhzaiter ruangah nang le kei hnen tiang a rung thleng zo. Kannih teh thlarau hlo mi pakhat hnenah kan karhzai ve pei maw? Anṭam ci a karhzai vekin na siaherhmi thlarau hlo mi pakhat hnen ih Thuthang ṭha simphuang in karhzaitertu na si theinak dingah thlacam aw.